Datos asombrosos sobre los perros. ¿Sabías que el olfato de un perro es 100,000 veces más fuerte que el de un humano? Asombroso. Los perros tienen un tercer párpado. Este protege y humedece sus ojos. Increíble, ¿no? Un perro puede escuchar frecuencias 4 veces más lejos que un humano. Increíble capacidad auditiva. Las huellas dactilares de los perros, llamadas narices, son tan únicas como las huellas humanas. ¡Qué originalidad! Por último, los perros sueñan como nosotros. Así es, tus amigos peludos tienen sus propios sueños. ¿No es fascinante?